Jisu nono ringgo. Tamni bagi ring. Cukuna hawo mol brum brum ketang tongnani bagai. Ebake cukuna hawo mol brum brum ketang tonggai mantung. Thaina nangyawai tonggai mantung nei ringgo. Elemba ketharo nai kake johon saimani kothuma kaham berem cibrei betang hungke nei o jagao seng nai kenugo aphani nogo tongthai gabang ma tongo ang norok ni bagai tongthai snam sokna thango ungyakhe norokno ang okok sagla khamun subra Jisu Kristo bini sagri rokno okok samani ingkha omohai aphani nogo tongthai gabang ma tongo o apha hanjaknai sabo hongkangke kaitor tongthai gabang ma tongo bo jagao chukuna hawo tongthai gabang ma tongo hanei o jagao sabo Jisu Kristo bini sagri rokno samani kok ang norokni bagai tongthai snam sokna thango Jisu bini sagri rokno sakha ang norokni bagai tongthai snam sokna thango hanei Sukuna hawo tangnani sekang subra Jisu Kristo gabang ma phurungmung gabang ma kok kaham bini sagri rokno sawi knarkha engke bo tangnani sekang bo sawo o jagao ang norokni bagai tongthai snam sokna thango bini sagri rokni bagai simiya sengchani joto bororokni bagai je bono poito khlai tongnai rokni bagai Cukuna hawo thangai bo bono poito khlainai rokni bagai tongthai snamnani bagai thango tabuk bo cukuna hawo subra Jisu Kristo tabuk cukuna hawo bo bono poito khlainai rokni bagai tongthai snamai tongo seng okokno poito ma khlainai ungyakhe norokno ang okok sagla khamun hani o jagao sawo tomungno aphani nogo tongthai kari se engai tongkhangke okok sagla khamun subra Jisu Kristo waisapano tatal kok saya ageu bo saya tabuk bo saya tei ulo bo saglak jebo samani akok belai khe kubui belai khe soi jebo samateino bo khobo khlayo jebo kok remateino bo tango aboni bagai phaidi seng wansugui nailene Jisu nono ringgo tamni bagai ring hingkangke aphani nogo tongnani bagai cukuna hawo tongnani bagai bono poito khlainai rokni bagai bo tongthai snamai tongo a tongthaio nono ano ringgo abai kheno puila korin beremba batang sawo sengnugo kok khechini o sungchanni bsak abo bai thangphano kaitor cukuna hawo sungno tonnani nok rekha abo yak bai khe snamjak haiya tamokhe tei komor phlaiya cukuna hawo se tangjago kok khe o sungcharni bsak hani saw tabuk je chung bahan bthei tei tongui tongo osini mang eba khe physical body obo salchale bai thangnai eba khe komori thangnai eba khe thei thangnai sungcharo phaikangke jotono ma theiyo haifano borok krokni bisingo tongnai a phola khe theiyakho a phola tongnani bagai o jagao chung nai khe kaitor cukuna hawo chungno tongnani nok rekha a phola mol brum brum tongnani bagai le cukuna hawo se tongthai aboni bagai abo yak bai khe takjak haiya tamokhe tei komor phlaiya cukuna hawo se tangjago hani o jagao saw phola cukuna hawo mol brum brum kathang tongnani kok chini bahan bthei chini bsak thei thangphano komori thangphano bai thangphano jeng thei thangphano chini phola le komoriakho Jisuno poito khlaimani bisingtei kathang tongnai Jisuno poito khlaimani bisingtei cukuna hawo mol brum brum theina nangyawi tongthogei kathang tongphlainani kok aboni bagai phaidi o kok rokno chung poito khlailayano
Aboni bagai phaidi जों जिसुनो पयत खालायलायानो Aboni bagino subra Jisu Kristo nono ano teiseung chani joto borokno ringai tongo sukuna hawo phaidi hinai ano poito khlaidi hinai ani bisingti se phaidi hinai subra Jisu Kristo koima bai khorang gesang bai khe ring horei tongo seungchani joto borokno aboni bagai phaidi जों जिसुनि thani thanglayano abai kheno John Suiman kothuma kaham berem cibrei betang hingkake bani simi dok o jagao जों nainai nugo thoma bono hai hini saka subrai nung boro thangnai जों sawi manya bai khe aroni lamano जों sawi mannai Jisu bono hai hini saka angno lama angno kubui tei angno mo thangnai ani bisingdei phayake kroksa phano aphani aro phaimania hane o jagao saka Thoma bono hai hini saka thoma angkha Jisu Kristoni sagri bo soimai angei subrai Jisu Kristono sengka subrai nung boro thangnai जों soimania bo boro thangnai जों soimaya chukuna hani lamano bo soimaya angmani bagei subrai Jisu Kristono bini sagri khoroksa thoma sengkha hake subrai bono hai hini saka angno lama angno kubui angno mo thangnai subrai Jisu Kristo angkha chukuna hani lama bono poito khlaika hangke simise chukuna hawo thangimano ebake subrai Jisu Kristo no poito khlaimani ingkha chukuna hani lamao himi tongmani kok angno kubui chukuna hawo thangnani bagei subrai Jisu Kristo simino angkha kubui chukuna hawo Jisu no poito khlaika hangke simise chukuna hawo thangimano Jisu no poito khlaika hangke simise chukuna hani lamao himi manmani klayo subrai Jisu Kristo angkha kubui bo tatalia tei angno mo thangnai subrai Jisu Kristo angkha pholano mo thangai chukuna hawo tlangi thangnai aboni bagei जों wansugui naidi subrai Jisu Kristoni asuk phan subrai Jisu Kristoni thaniyo asuk quality tongo subrai Jisu Kristoni thaniyo asuk ke khairongma tongo norok wansugui naijadi ebakhe phaidi जों wansugui naileyano ani bisingdi phayakhe kroksa phano aphani aro phaimania Apha chukuna hawo tabuk tongo Jisu bo chukuna hawo no tongo o seungcharo tabuk phola kathar o seungcharo samtang tongo a phola kathar bo kaitorno ani bisingti phayakhe kroksa phano aphani aro phaimania ani saw hingke tabuk o kokthani bisingti hingkhangke sorgao thangnani ebakhe chukuna hawo thangnani bagei chukuna hawo tongthaimanani bagei hingke subrai Jisu Kristoni bisingti simino bono poito khlainani nangnai bono soimanani nangnai o seungcharo gethang tongsani aboni bagei subrai Jisu Kristono phaidi जों poito khlailayano bini thaniyo जों thanglayano subrai Jisu Kristono no ringei tongo ano ringei tongo जोंनो ringei tongo seungchani joto borokno sukuna hawo phaidi hanei ringei tongo sukuna hawo molbrum brum gethang tongnani bagei ringei tongo nono hamjagei ringei tongo o kokthai rokni bisingtei kaitor jotoni sakao hamari khlaijathung amen